Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Zarhkel 26nak zarhpini a voikhatnak Baibal Thiang relnak Amos a ngan paruk a hme pakhat, pali in pasarih chung, a biatlangpi Israel rawhnak, Zion ah nuam ngaiin a ummi hna le Samaria tlang cungah harnak tong lioin a ummi hna, nan cungah ningzahnak a tlung lai. Miphun hna lak i a ngan bikbik hna sinah khin va kal u law nannih cu va tlawng tuah hna u. Israel mi hna, nannih cu vuiho in ṭamhmi nan ihkhun ah khan nan it i nan ṭhutdan nem cungah khan nan zau. Saṭil run chung i a thaumi tuufa hna le cawfa hna kha nan ei. Ṭingṭang kha nan i tum i David bantukin hlasaknak thilri kha nan i ser hna. A kheng ning pipi in mitsur hang kha nan din i chiti ṭha bikbik khan nan i cenh. Sihmanhsehlaw Josef nih rawhralnak a in ni ah khan non ngei a chia lo. Cucaah saltangmi hna lakah khan hmaisuang ah nannih cu nan kal lai i cucu nan i nuamhsaihnak a donghnak cu a si lai. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal Thiang relnak Timote kuatkhat a ngan paruk a hme 11 in 16 tiang. A biatlangpi pumhnak cawnpiaknak. Sihmanhsehlaw nang cu Pathian mi na si caah hi thil vialte hi hrial hna. Dinnak le Pathian hmaizahnak le zumhnak le dawtnak le inkhawhnak le lungnemnak kha tuah i zuam hna. Zumhnak tlik zuamnak ah hin na tha ngeihmi dihlak in i zuam law zungzal nunnak kha co i zuam. Tehte tampi hmaiah na zumhnak na rak phuan ah khan Pathian nih aan kawhnak cu hi nunnak hmuh awk caah hin a rak si. Zeizong vialte nunnak a petu Pathian le Pontius Pilat hmaika ah aa phuangmi Khrih Jesuh hmaiah nangmah cu hitihin nawl kan pek. Kan Bawipa Khrih Jesuh ni a chuah hlantiang a nawlbia cu tlingte le palhnak zeihmanh um loin zulh i zuam. Cu ni cu Pathian nih a caan a rem a ti tikah a tlunter ko lai. Zeicahtiah Pathian lawnglawng cu thangṭhat awk tlak uktu le siangpahrang hna Siangpahrang le bawi vialte hna Bawi a si. Amah lawnglawng cu ṭih a thiam lomi, a naih in naih ngam lomi ceunak chung i a ummi a si. Amah cu ahohmanh nih an hmu bal lo, ahohmanh nih an hmu kho lai lo. Amah cungah cun upatnak le thil ti khawhnak zungzal in um ko seh. Amen. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 16 a hme 19 in 31 tiang. A biatlangpi mirum pa le Lazaruh kong. Voikhat cu mirum pakhat hi a rak um i puan man sung bikbik in aa thuam i nifate in nuam ngaingai in khua a sa. Cun misifak pakhat a min Lazaruh an timi zong kha a um ve i hma nih a pumpuluk in a tlunh. Mirum pa cabuai in a tlami rawl ṭilṭawt kha ka khim lai ti i ruahchan in mirum pa innka hram ah khan an ratpi tawn. Cun uico kha an ra i a hma kha an liahpiak tawn. Misifak pa cu a thi i vancungmi nih vancung puai tuahnak ah khan an zuanpi i Abraham pawngah khan an ṭhutter. Mirum pa zong cu a thi ve i an vui. Mirum pa cu hell chungah a tla i nganfah ngaiin a um. Cunglei hi a hon zoh i lamhlapi ah khin Abraham le a pawng i Lazaruh kha a hun hmuh hna. Cucaah a hun kawh i, Ka pa Abraham, ka zaangfah tuah. Lazaruh kha hei thlah law a kutdong kha ti ah va hnim sehlaw ka lei ah hin run ka thlerh seh, zeicahtiah hi mei chungah hin ka ngan a fak tuk hringhran, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih a thawh i, Ka fapa na nun lioah khan thil ṭha phunkip kha pek na si i Lazaruh nih khan thil ṭhalo vialte a co kha philh hlah ngat. Sihmanhsehlaw atu cu Anih cu nuam tein a um i nang cu nganfah ngaiin na um. Cupinah kan karlak ah horkuang thukpi a um i cucaah hika lei in nangmah lei ah tan a duhmi hna nih khan an tan kho lo i cu bantuk ṭhiamṭhiam in nangmah lei in kanmah lei ah rat a duhmi zong an ra kho lai lo, tiah a ti. Cun mirumpa nih cun aa thawh i, Asi, ka pa, Lazaruh cu ka pa inn ah khan hon thlah ko. Cuka ah cun chuahpi unau panga ka ngei hna i hong kal sehlaw annih tal cu hi nganfah innak hmun ah hin an rat nakhnga lo ralrinnak hong pe hna seh, a ti. Abraham nih cun aa thawh i, Na unau hna ralrinnak petu dingah cun Moses le profet hna an um ko ṭung. An chimmi kha na unau hna nih cun ngai ko hna ngat seh, tiah a ti. Mirumpa nih cun a hon leh i, Ka pa Abraham, cucu a za lo. Mi pakhatkhat cu thihnak in a thawh i an sin i a va kal ahcun an nunning kha an ṭih ko lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham nih Moses le profet hna kha an bia an ngaih hna lo ahcun mi pakhatkhat cu thihnak in a thawh ṭhan hmanh ah an zum hlei lai lo, a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu caan cu nihin kan relmi Baibal chungin ruah awk tete kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Biaknak lei le Pathian a ṭihmi pa pakhat i tuanbia a um. Missa a kai hnuah tangka aa telmi phaisa bawm pakhat a hmuh. Paris tlangbawi sinah a va kal i tangka cu zeitindah tuah ding a si timi ruahnak cheuhnak a hal. Tlangbawipa nih a ngeitu hrimhrim kha va pe ko tiah ruahnak a cheuh. Cucaah lam ah a va kal i hitin a au, Hi tangka hi aho ta dah a si? Voi zeimawzat a tuah nain ahohmanh nih an let lo. A ngaingai ti ahcun a au lo. A biachokvak dim tein a au sawsawh i amah lawng nih a theih khawh. Paris siangbawi sinah a va kal i a tuahmi thil kha a chimh. Tlangbawipa nih a sinah, A ṭha, pali ah ṭhen law, sifakmi hna sinah, sifakmi bawmtu phu pakhat sinah, Catholic nubu phu sinah le a dang pakhat cu nangmah caah chia, a ti. Cucaah pali ah a ṭhen i phawtzamhnak kha a thawk. Paris tlangbawi nih tuah dingin a chimmi bantukin a pek. Pahnihnak cu sifakmi hna sinah pek a si lai tiah ruahmi a si. Asinain amah cu sifak ka si timi ruahnak khuaruahhar a ngeih caah amah le amah aa pek ṭhan. A pathumnak ṭhen cu Catholic nubu phu sinah pek ding a si tiah ruah a si. Asinain amah nih a chim ning ahcun a nu cu hi cohlanmi nubu phu chungtel a si caah a nu aiawh in a pathumnak ṭhen cu amah sinah a kal ṭhan. Sifak bawmchantu phu pakhat sinak pek ding a donghnak bik tinvo cu a upa hi hi phu ah aa telmi a si ti kha a philh lo caah amah caah tangka cu aa lak. A taktak tiah cun tangka vialte cu amah sinah a kal dih ṭhan. Ka dawtmi unau hna, nihin thawngṭha nih mirum pa le Lazaruh bianabia kong a kan chimh. Hi mirum pa nih hin National Bureau of Investigation asiloah palek nawlpeknak le ziaza a ṭhami cazin zeihmanh thleidannak um loin hmuh ding harnak a ngei lo. A innpa hna sinin upat awk tlak le upat awk tlakmi pa tiah theihhngalhnak a hmuh khawh. A thiangmi cazin a ngei i zohchunh awk tlak rummi le Pathian a ṭihmi pa a si tiah a ti khawh. Nuam ngai in a nung. Mirum pa cabuai in a tlawtmi, rawl a ṭammi, ei a duhmi Lazaruh caah a lungre a thei lo i Lazaruh kha a rawl ei dingah sawm hmanh aa zuam lo. An pahnih an thih tikah Lazaruh hi vancung ah a phan. Vancung a kaimi cu misifak a si caah a si lo. Mirum pa cu hell ah a tla. Zeiruang ah dah a sualnak cu zeidah an si? Jesuh nih rumnak ngeih cu a chia caah kan hlawt a hau tiah a kan cawnpiak lo. Pathian nih hi rumnak hi a ser caah hihi a ṭha. Asinain chawva tampi kan ngeih ahcun Pathian nih thluachuah a kan pek tinak a si. Natein cu bantuk cu a si lo ti kha i ralring hna u sih. Cu nakin Pathian cu kanmah le nangmah cungah zaangfahnak a ngei tuk. Misifak mi hna dirhmun ṭhanchoter awkah chawva tampi a ngeimi hna kha a zumh hna i a bochan hna. Mirumpa i sualnak cu zeidah a si? Lazaruh kha a inn kutka in ṭhial awkah a mi pawl kha nawl a pe hna lo. A cabuai cungin a tlami rawl a tangmi a cohlannak kongah zeihmanh alnak a tuah lo. Amah cu a beng lo. Amah cungah zaangfahnak a ngeih lo lawng kha a si. Amah cu a ziaza a ṭha tuk. Mirumpa i sualnak cu nunnak ah a ummi thil pakhat a aiawhmi Lazaruh kha a hmu bal lo. Kan pawngkam ah a um zungzalmi sifak, mizaw le vanchiatnak a tongmi hna kha philh hlah u sih. Sualnak zeihmanh a tuah lo nain zei thil hmanh a tuah lo. Catholic cawnpiaknak ahcun cucu tuah dingmi tuah lo sualnak a si. Mirumpa nih a innpa i a herhmi cungah a tuah awk a simi thil kha a tuah lo i a tuah kho lo. Kannih zong nih thil dik lo kan tuah lo tiah chim in tuah awk thil tuah lonak sualnak kha fawi tein kan tuah tawn. Cucu kanmah he aa pehtlaimi buainak cu zeihmanh kan tuah lo tinak a si. Nihin hi vawleicung ah a vakvaimi Lazaruh tampi kan ngei hna. Annih cu billion tampi an si i kan ngeihmi thil kha hrawmh le bawmh awkah zuamcawhnak kan tong. Cheukhat cu 1990 kum ah khan United Nations nih vawleicung pumpi ah dollar billion 37 man rawl kan ngei tiah cazin an chuah. Vawleicung ah minung 6 billion hrawng lawng kan um. Cucaah rawl tampi kan ngei ko tinak a si. Asinain vawleicung milu cheuthum cheukhat cu innlo ngei lo le rawl ngei lo an si. Million 500 cu rawl a ṭammi an si. Thong 14 cu zeihmanh an ei lo caah nifate in an thi. Zeicahdah hi bantuk in a can? Hihi Pathian duhnak taktak a si maw? Mirumpa i sualnak cu kanmah i sualnak zong a si kho ve. Kan pawngkam i a ummi Lazaruh vialte bawmh awkah kan kutdong hrolh kan hler lo ahcun mirumpa bantuk kan si ve lai. Cheukhat cu pumpak duhnak pakhat nih a uk tikah mitcaw asiloah philh khawh lomi kan hung si. Thilri chanbau lawng si loin thlaraulei a si a fakmi zong kan bawmh hna lai. Mother Teresa nih a chim bantukin annih cu rawl an ngei lo nain dawtnak an ngei. Inn an ngei lo caah si loin an hlawt hna caah inn le lo an ngei lo a ti. Dawtmi unau hna, hi lungput hi hrawmnak donghter awkah Heal the World vawlei kha damter timi hla chungin hi bia hna hi ruat ṭhan hna u sih. Vawlei hi damter law hmun ṭha deuh ah ser. Nangmah le keimah le minung vialte caah a thimi a um. An nunnak caah kan zawn kan ruat ahcun nangmah le keimah caah hmun ṭha deuh ah ser. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. September ni 28 Mithiang Lorenzo Sis Hmasabik Philippine mithiang pakhat a simi Mithiang Lorenzo Sis cu Manila khuapi Tuluk miphun hna an umnak sang ah a chuak. Amah cu Philippine nu he aa ṭhi-um i fa pathum an ngei. 1636 kum ah Bainodo biakinn ah zung cazi a ṭuan lioah Spain miphun pakhat thahnak kongah sual an puh. Amah thahnak ral in luat awk caah Japan lei a kal hngami Dominican missionary hna he an kalṭi i a zaam. Okinawa khua ah tinbaw a phak tikah an tlaih hna i fak ngaiin an hrem hna. Mah martyr hna an paw cungah ralkap cheukhat hna nih an kai i an lamh hna tikah an kaa, an hnar, an hnakhaw hna in thi he aa cawh i a rak chuakmi pungkhat tluk a simi thi kha an dinter hna. Thir saupi hna in an kutdong chungah an chunh hna i fakpi in an fahter hna. A hnu bik nak ah cun ekhang he aa khatmi khur chungah khan an bingtalet in an chiah hna i duhsah tein fihnung in an thihter hna. Lorenzosi cu an thah hlanah kei cu phungbia zumtu Khrihfa pakhat ka si. Jesuh Khrih caah thih dingin ka um ko. Kum thong tampi ka nun zongah Jesuh Khrih caah ka thi lai tiah a chim tak. Japan hna caah holhlettu zuarthlaimi siangbawi pahnih hna cu mah i paralṭha lungthin le a fekmi zumhnak thawngin an lung an i thleng ve. Mah siangbawi cu a sican ning vialte kha thawngthanh dingah Manila lei a kal hngami hmasabik tinbaw in a rak ra. Lunglawmhnak hmelchunhnak caah Archbishop pa nih Lorenzosis upat peknak caah khuachung i a ummi darkheng vialte kha a tumter hna. Mithiang Lorenzosis min a pumi vialte Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Mithiang Wenceslaus Mithiang Wenceslaus cu 970 kum ah Zins ram ah a chuak. Amah cu Bohemia khuami hna kha a zohkhenhtu mithiang a si. Ani nih khan Khrihfa pakhat a si nakhnga a rak cawnpiak i a zeipaoh nakin Pathian kha dawt awkah le minung hna caah sal can awk kha a rak cawnpiak. Kum 18 a ti ahhin siangbawi a rak si i Khrihfa zumhnak leikap in fek tein a dirkamh i khua uktu le peng uktu hna i ṭhihphaihnak le zaang-ennak in sual dan a tat hna. 929 kum ah a siangpahrang ṭhutdan kha chuh awkah a thli tein aa timmi a upa Laislawt umnak peng lei ah zumhtlak lo ngaiin an auh. Wenceslaus cu zingka ah Missa ngai dingah a kal lioah a upa nih cun biakinn kutka in a bawh i a rak tuk. Amah nih a tluk lioah a upa kha kaan ngaihthiam ko tiah dim tein a chimtak. Amah kha Paraku khua Tamingtas biakinn ah an vui. A hnu ahcun amah hmun cu khuaruahhar thil a cannak le Pathian biami tampi an ratnak a laifang a rak si. Mithiang Wenceslaus min a pumi vialte Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Thangṭhat Jesuh cu thangṭhat u, sunlawi tlak Jesuh cu sunlawi u, lei le vancung nung bik Bawipa cu thangṭhat chin u sih vawlei dong tiang. Vancungmi nih an thangṭhatmi Bawi, Siangpahrang vialte lak Siangpahrang, a kan khamhtu Bawi cu thangṭhat u, thangṭhat tlak Jesuh cu thangṭhat chin u sih. Damnak petu Bawi cu thangṭhat u, nunnak petu Bawi cu thangṭhat u, lei le vancung nung bik Bawipa cu thangṭhat chin u sih vawlei dong tiang. Vancungmi nih an thangṭhatmi Bawi, Siangpahrang vialte lak Siangpahrang, a kan khamhtu Bawi cu thangṭhat u, thangṭhat tlak Jesuh cu thangṭhat chin u sih. Hell chungin chuahtu cu thangṭhat u, thihnak chung in luatnak petu Bawi, lei le vancung nung bik Bawipa cu thangṭhat chin u sih vawlei dong tiang. Vancungmi nih an thangṭhatmi Bawi, Siangpahrang vialte lak Siangpahrang, a kan khamhtu Bawi cu thangṭhat u, thangṭhat tlak Jesuh cu thangṭhat chin u sih. Misual dawtu Bawi cu thangṭhat u, misual dawt lotu kan Bawipa cu, lei le vancung nung bik Bawipa cu thangṭhat. Bawipa. Hebru holh in Jesuh timi sullam cu Pathian nih a khamh ti a si. Vancungmi Gabriel nih Mary sin thawng a thanh lioah mah min cu a pek. Jesuh min nih a sining le a rianṭuannak kha a langhter. Luka a ngan pakhat a hme 31. Pathian lawng nih sualnak kha a ngaihthiam khawh. Cucaah minung a cangmi Pathian Fapa Jesuh nih a miphun kha an sualnak in a khamh hna lai. Matthai a ngan pakhat a hme 21, a ngan pahnih a hme pasarih. Khamhnak tuanbia ah Pathian nih Israel mi kha sal cannak lawngin luatter hmanh kha a duh hna lo. Deuteronomy a ngan panga a hme paruk. An sualnak zongin khamh a duh hna. Zeicahtiah sualnak cu Pathian cungah sual a si zungzal caah amah lawng nih a ngaihthiam khawh. Cucaah Israel mi nih khamhtu Pathian min cu auh loin khamhnak kha an kawl kho lo. Jesuh timi min nih Pathian hrimhrim hi a Fapa chungah a um i minung sualnak vialte kha a khamh khotu a si ti a langhter. Mah hi khamhnak a pemi Pathian min a si. Cucaah mi vialte nih amah min kha an auh khawh. Zeicahtiah Jesuh nih amah le amah kha minung minung cannak in mi vialte he aa kom dih. Johan a ngan pathum a hme 18. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 21, a ngan panga a hme 41. Rom a ngan pahra a hme paruk in 13 tiang. Cucaah vanrang tangah khamhnak a kan pe khotu min dang a um ti lo. Khamhtu Pathian min cu tlangbawi ngan nih Israel mi sualthlahnak caah kumkhat ah voikhat lawng an auh tawn. Mithiang Paul nih Pathian nih a thi in sual thanhnak a pek tiah Jesuh kong a chim tikah a chim duhmi cu Khrih minung sinak chungah Pathian cu a um i vawlei he remnak a tuah ti kha a si. Rom a ngan pathum a hme 25. Jesuh a thawhṭhannak nih Pathian min kha a liannganter chinchin. Zeicahtiah khi caan thawk in Jesuh min cu min vialte lakah min sung bik ṭhawnnak he a tlingmi min ah a cang. Khuachia nih amah min kha an ṭih. Amah min in zultu hna nih khuaruahharnak kha an tuah. Zeicahtiah Pathian nih amah min in halmi vialte cu a pek dih hna. Jesuh min cu Khrihfami thlacamnak lung chungah a um. Kan thlacamnak vialte cu kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan in hal tiin kan donghter. Maw Mary thlacamnak ah na chungchuak Jesuh kha thluachuah a hmu kan tinak ah Bawipa min cu a sannak bik a phan. Nichuahlei Khrihfa hna an thlacamnak pakhat Jesuh thlacamnak an timi ah Bawipa Jesuh Khrih, Pathian Fapa, kei misual hi ka zaangfah tuah a ti. Mithiang John of Arc bantuk mithiang tampi hna cu Jesuh tiin kaa khatte an chim i an thi. Khrih timi cu Hebru holh Messiah kha Greek holh in an lehmi a si. A sullam cu chiti thuhmi tinak a si. Khrih hi Jesuh min ah a rak cannak cu Khrih sullam nih a sawh i Pathian pekmi rian kha tlamtling tein a ṭuan caah a si. Israel mi hna lakah Pathian rianṭuantu ah chim a simi hna cu amah Pathian min in chiti thuh an rak si. Mah hi siangpahrang le tlangbawi hna caah a rak si i a caancaan ah profet hna ca zong a rak si ve. Mah hi Pathian nih a pennak hramthawhnak caah a rak thlahmi Messiah caah cun a herh chinchinmi a si. Bawipa Thlarau nih Messiah kha siangpahrang le tlangbawi le profet sinak chiti a rak thuh ding kha a herh hrimhrim. Jesuh nih Israel mi hna nih an rak i ruahchanmi profet, tlangbawi le siangpahrang a sinak kha a tlinter. Vancungmi nih tuukhal hna sinah Jesuh chuahnak kong kha an vun thanh tikah Israel mi sin biakammi Messiah a si tiin a chim. Nihin David khua ah Khamhtu Khrih Bawipa cu nan caah a chuak. Luka a ngan pahnih a hme 11. A hramthawk in amah cu Pathian nih a thianter i vawlei ah a rak thlahmi a si. Ngaknu thiang Mary nih a thiang in a pawi. Johan a ngan pahra a hme 36. Luka a ngan pakhat a hme 35. Pathian nih Joseph kha Mary kha a nupi caah i lak awkah a chimh. Zeicahtiah a pawimi naute cu Thiang Thlarau in a si. Cucaah Khrih tiah auh a simi Jesuh cu David phun chungin hrin a si. Khrih nih chiti thuh a rak sinak cu Johan nih tipil a peknak ah khan a lang. Pathian nih Nazareth khuami Jesuh kha Thiang Thlarau le ṭhawnnak chiti a thuh i cucu Israel mi hna sinah an Messiah in a langh awk caah a si. A rianṭuanmi le a bia chimmi nih amah kha Pathian a thiangmi a si ti kha a langhter te lai. Marka a ngan pakhat a hme 24, Johan a ngan paruk a hme 69, Lamkaltu a ngan pathum a hme 14, Judah mi a tampi le anih an i ruahchannak kha aa hrawmmi Jentail mi cheukhat nih Jesuh cungah Pathian nih bia a rak kammi kha an hmuh caah David Fapa tiah an auh. Jesuh nih mah Messiah min a pekmi kha ṭha tein a cohlan ko, asinain a chan hawimi nih minung tuk ah an ruah i nainganzi in an ruah bik. Jesuh nih Peter zumhnak kha a cohlan. Peter nih nangmah cu a nungmi Pathian Fapa Khrih na si tiah a ti. Matthai a ngan 16, a hme 16 in 23. Amah nih Messiah Bawi a sinak kha vancung in a rung ṭummi mi fapa ka si aa tinak le temhnak a ingmi sal sinak khan khamhnak rian a ṭuannak kha a langhter. Mi fapa cu mi nih rian ṭuanpiak awkah a ra lo, mi ca i rian ṭuanpiaktu ah a ra. Siangpahrang a sinak sullam taktak cu vailam cungah thlir a si tik lawngah a lang. Thawhṭhan hnu lawngah Peter nih Jesuh Messiah a sinak kong kha mi vialte kha a chimh khawh hna. Cucaah Israel miphun hna nih vailam nan tahmi mah Jesuh kha Pathian nih Bawipa le Khrih ah a ser cang ti kha fiang tein hngal dih u tiah a ti. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 36. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.